La pluie s'abattait comme une malédiction sur les flancs escarpés des Pyrénées, transformant le sentier en une boue traîtresse qui avalait nos bottes jusqu'aux chevilles. Anaïs, le fusil en bandoulière, trébucha violemment contre un rocher dissimulé, son cri perçant l'air comme un appel au secours que personne n'entendit jamais. Et dans ce chaos, Alice, ma meilleure amie, celle que j'avais toujours aimée en silence, hétéro jusqu'à l'os, se tourna vers moi, les yeux écarquillés d'une terreur qui n'était pas seulement pour la chasse, mais pour ce que nous allions devenir. C'était l'été 2024, et l'Espagne, cette terre de passions enflammées et de secrets enfouis, nous avait attirés dans ses montagnes comme un aimant irrésistible. J'avais 28 ans, Anaïs de son état civil, une Parisienne exilée à Madrid pour un boulot de guide naturaliste qui me permettait de fuir les rues trop étroites de la capitale française. Mes cheveux noirs, que je portais en une queue de cheval négligée, encadraient un visage que les randonneurs décrivaient comme sauvage, des yeux verts hérités d'une grand-mère bretonne, une cicatrice fine sur la joue gauche, souvenir d'une chute en escalade à 18 ans. J'étais lesbienne, assumée depuis l'adolescence, mais discrète, l'amour, pour moi, était une ombre que je chassais seule, loin des regards curieux. Alice, elle, était l'opposé parfait, 26 ans, originaire de Barcelone, avec cette énergie catalane qui pétillait comme du cava frais. Ses cheveux châtains coupés courts, son sourire contagieux et ses yeux noisettes qui semblaient toujours cacher une blague, en faisaient une force de la nature. Hétéro, mariée depuis 2 ans à un architecte nommé Javier, un type charmant, mais fade comme un pain sans sel, elle collectionnait les amis comme des trophées. Notre amitié datait de l'université à Toulouse, où nous avions partagé un appartement exigu pendant nos études d'écologie. Elle m'avait sauvée d'une dépression post-rupture, j'avais été son pilier lors de son mariage précipité. Anaïs, tu es ma sœur d'âme, me disait-elle souvent, ignorant que pour moi, elle était bien plus. L'idée de ce voyage de chasse était la sienne, un caprice d'été pour se reconnecter avec la nature, comme elle l'appelait. Viens, on va traquer des sangliers dans les Pyrénées. Javier déteste les armes, il me laisse tranquille pour une fois. J'avais ri, masquant mon trouble. Chasser avec elle? C'était une métaphore de ma vie, viser l'impossible, sachant que le coup ne partirait jamais. Nous avions loué un chalet isolé près de Viella, un village frontalier où le français se mêle à l'espagnol comme un vieux vinasse. Le premier jour, sous un soleil implacable, nous avions arpenté les sentiers, riant des faux départs, partageant des sandwichs au jambon serrano. Alice, maladroite avec son fusil, jurait en catalan quand elle ratait une cible d'entraînement. Regarde-moi ça, je suis nulle. Heureusement que t'es là pour me rattraper. Mais ce soir-là, alors que le crépuscule enveloppait les pins noirs, tout bascula. Nous avions repéré des traces fraîches des empreintes de sabots profondes dans la terre humide. On y va, Anaïs. L'aventure nous appelle, s'exclama-t-elle, son excitation juvénile me serrant le cœur. Je hochai la tête, le fusil serré contre ma poitrine comme un bouclier. La forêt des Pyrénées n'était pas un parc d'attractions, c'était un labyrinthe de rochers acérés, de ronces qui lacéraient la peau, et d'un silence qui murmurait des avertissements. Nous avancions en file indienne, Alice en tête, son poncho imperméable crissant à chaque pas soudain, un craquement sec, un sanglier, massif, surgissant d'un buisson comme un démon des bois. Le temps se figea. Alice cria, son fusil glissa de ses mains tremblantes. Je tirai par réflexe, mais la bête, blessée, chargea droit sur elle. D'un bond, je la poussai au sol, roulant avec elle dans la boue tandis que le grognement furieux s'éloignait dans les fourrés. Nous restâmes là, haletantes, enlacées dans la fange, son corps chaud pressé contre le mien. Anaïs. Merci, murmura-t-elle, sa voix brisée, ses doigts agrippant mon épaule comme une ancre. Je sentis son souffle sur mon cou, son parfum de jasmin et de sueur, et quelque chose en moi se fissura un mur que j'avais érigé depuis des années. Nous regagnâmes le chalet en titubant, trempées, couvertes de boue. La nuit tombait vite dans ces montagnes, un voile noir piqueté d'étoiles indifférentes. Alice alluma le feu dans la cheminée, ses gestes fébriles trahissant une peur qu'elle ne nommait pas. J'ai cru qu'on allait mourir là-bas, dit-elle en s'asseyant près de moi sur le tapis usé, une couverture jetée sur nos épaules. Je hochai la tête, incapable de parler. Le fusil gisait dans un coin, accusateur, rappel de notre folie. Elle se tourna vers moi, ses yeux brillants dans la lueur des flammes. Tu m'as sauvée. Encore une fois. Pourquoi tu fais toujours ça pour moi?
Sa question plana comme une flèche empoisonnée. Je bus une gorgée de vin rouge, un priorat corsé que nous avions apporté pour masquer le tremblement de mes mains. Parce que tu es tout pour moi, Alice. Les mots m'échappèrent, trop lourds, trop vrais. Elle rit nerveusement, mais son regard s'attarda, une curiosité nouvelle dansant dans ses prunelles. Tout. C'est exagéré, non? Ravière dit que je suis un ouragan qui détruit tout sur son passage. Elle baissa les yeux, et je vis la faille, son mariage n'était pas le conte de fées qu'elle prétendait. Des disputes, des silences, une routine qui l'étouffait comme ces ronces dans la forêt. Nous parlâmes tard dans la nuit, le feu crépitant comme un confident. Elle confia ses doutes sur Ravière, sa peur de la trentaine qui approchait, son envie de liberté. Et toi, Anaïs? Ton cœur, il bat pour qui en ce moment? Je souris amèrement, feignant la légèreté. Pour personne. Ou pour des fantômes. Mais intérieurement, je hurlais. Elle était si proche, son genou frôlant le mien, son rire résonnant comme une mélodie interdite. Quand elle s'endormit enfin, la tête sur mon épaule, je restai éveillé, écoutant la pluie marteler le toit, me demandant si cette nuit marquerait la fin de notre innocence. Le lendemain, l'aube nous trouva changés. Alice insista pour retourner dans la forêt, pour affronter nos démons, dit-elle avec un clin d'œil. Mais ses yeux trahissaient une vulnérabilité nouvelle, comme si le sanglier avait déterré plus que de la boue. Nous marchâmes en silence, le fusil partagé comme un pacte tacite. Les Pyrénées, avec leurs pics acérés et leurs vallées secrètes, semblaient conspirer pour nous isoler du monde. Au détour d'un clairière, nous tombâmes sur un ruisseau cristallin, bordé de fougères argentées. Pause baignade, proposa T.L., espiègle, en enlevant déjà ses bottes. Je la regardai, le cœur battant. Elle se déshabilla sans pudeur, révélant un corps svelte marqué par la vie, une petite cicatrice sur la hanche, souvenir d'une chute à vélo. Nue sous le soleil filtré, elle plongea dans l'eau froide, riant aux éclaboussures. « Viens, Anaïs. L'eau est divine. » J'hésitai, puis cédai, me délestant de mes vêtements comme d'un poids mort. L'eau nous enveloppa, glacée et purifiante, nos rires se mêlant au chant des oiseaux. Pour la première fois, je la vis vraiment, pas comme une amie, mais comme une femme, libre, rayonnante. Nos regards se croisèrent sous l'eau, et quelque chose d'électrique passa, un courant que ni l'une ni l'autre n'osait nommer. De retour au chalet, l'après-midi s'étira en une paresse languide. Alice cuisina un paella improvisé, chantonnant des airs de Rosalia, tandis que je lisais un vieux roman de Colette sur le porche. Le soir venu, une tempête éclata, isolant le chalet du reste du monde. Les éclairs illuminaient les montagnes comme des flashs d'un passé refoulé. Assise par terre, un verre de vin à la main, elle posa sa tête sur mon genou. « Anaïs, et si on ne rentrait jamais? Et si on restait ici, juste toi et moi ?» Sa voix était un murmure, chargé d'une tendresse qui me désarma. Je caressai ses cheveux, un geste innocent qui devint vite intime. Ce serait le paradis. Ou l'enfer. Elle se redressa, nos visages à quelques centimètres. L'air crépitait, comme avant l'orage. Puis, dans un souffle, elle m'embrassa, un baiser hésitant, exploratoire, qui goûtait le vin et les regrets. Le monde s'effondra. Mes mains trouvèrent sa taille, la serrant comme si elle allait s'évaporer. Nous nous embrassâmes avec une urgence désespérée, des années de non-dits se déversant en un torrent. « Alice. Je t'aime depuis toujours, » avouai-je contre ses lèvres. Elle pleura, riant à travers les larmes. « Moi aussi, je crois. Ou peut-être que je viens de le découvrir. » Cette nuit-là, nous fîmes l'amour pour la première fois, sous les couvertures humides du chalet, le tonnerre comme un applaudissement céleste. Son corps contre le mien était une révélation, doux, curieux, avide. Elle explorait avec une maladresse touchante, murmurant mon nom comme une prière. « C'est mal, non? Ravière. » Mais ces mots s'évanouirent dans un gémissement, et pour quelques heures, le monde extérieur cessa d'exister. Nous étions deux âmes égarées dans les Pyrénées, liées par un fil plus fort que l'acier. Le matin suivant, la réalité nous rattrapa comme une vague froide. Alice se réveilla la première, enroulée dans les draps froissés, son regard errant sur mon corps endormi. Je sentis son poids quitter le lit avant même d'ouvrir les yeux,
un silence pesant emplissait la pièce, rompu seulement par le goutte-à-goutte d'une fuite au plafond. Quand je m'étirai, elle était déjà habillée, dos tourné, fixant la fenêtre embuée. « Bonjour », dis-je doucement, espérant raviver la magie de la nuit. Elle se tourna, un sourire forcé aux lèvres. « Bonjour. J'ai besoin de réfléchir, Anaïs. » Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. Réfléchir? Après ce que nous avions partagé? Je m'assis, nue et vulnérable, cherchant ses yeux. À quoi? À nous? C'était réel, Alice. Tu le sais. Elle hocha la tête, mais ses doigts triturant son alliance trahissaient le tumulte intérieur. Oui, c'était réel. Trop réel. Ravière m'appelle ce soir. Je dois lui parler. La mention de son nom, ce fantôme insidieux, me noua la gorge. Nous avions fui le monde pour ça? Pour un interlude volé, condamné à l'oubli? Le petit déjeuner fut un supplice. Elle prépara du café noir, trop amer, et nous mangeâmes en silence, évitant nos regards. Dehors, la tempête avait laissé place à un ciel gris, les Pyrénées enveloppées d'un brouillard qui semblait refléter nos âmes embrouillées. « Allons marcher », proposai-je enfin, désespéré de briser la glace. Juste pour clarifier les idées. Elle accepta, et nous reprîmes les sentiers, les fusils abandonnés au chalet comme des reliques d'une vie antérieure. La randonnée nous mena à un belvédère surplombant une vallée verdoyante, où les troupeaux de brebis paissaient paisiblement. Assises sur un rocher moussu, nous contemplâmes le paysage en contrebas. « Raconte-moi tout », dit-elle soudain, sa voix un fil ténu. « Depuis quand? Pourquoi moi ?» Je pris une profonde inspiration, laissant les mots couler comme un torrent longtemps retenu. « Depuis Toulouse. La première fois que tu m'as serré dans tes bras après une dispute avec ton ex. Ton parfum, ta chaleur. J'ai su que c'était plus qu'une amitié. Mais tu étais hétéro, heureuse, et moi. Je ne voulais pas te perdre. » Elle écouta, les larmes perlant sur ses cils. « Je n'ai jamais vu ça en toi. Ou peut-être que si, mais j'avais peur. Peur de ce que ça signifiait. » Nous parlâmes des heures, dévidant les fils de nos vies entrelacées. Elle avoua les fissures de son mariage. Ravière, absorbée par son travail, l'avait laissée seule face à ses doutes. « Il m'aime, mais pas comme. Pas comme toi. » Ces mots étaient un baume et une torture. Quand le soleil déclina, nous redescendîmes, main dans la main, un geste timide qui promettait plus. Ce soir-là, au chalet, elle appela Ravière. J'entendis des bribes, des excuses, des promesses, puis un silence assourdissant. Quand elle raccrocha, elle pleura dans mes bras. « C'est fini. » Je lui ai dit la vérité. Sur nous. La joie fut éphémère. Les jours suivants furent un tourbillon de passion et de découvertes. Nous chassions moins, aimions plus. Les matins, nous faisions l'amour paresseusement, ses rires étouffés contre mon cou. Les après-midi, nous explorions les villages voisins Bossost, avec ses marchés colorés et ses fromages puants, artis, où nous dansâmes une sardane improvisée sous les arcades. Alice s'ouvrait comme une fleur au soleil, curieuse de mon monde, avide d'apprendre les codes de cet amour qu'elle découvrait. « Montre-moi comment on s'aime, les femmes entre elles », murmurait-elle, ses yeux pétillants de malice. Mais les ombres planaient. Un soir, alors que nous dînions d'une truite grillée pêchée au ruisseau, son téléphone vibra un message de Ravière. « Il veut me voir. À Barcelone. Pour vous discuter, point. » Son ton était neutre, mais je vis la peur dans ses yeux. « Ne va pas, suppliai-je. »« Pas encore. » Elle secoua la tête. « Je lui dois ça. Pour clore proprement. » Le lendemain, elle partit en bus, me laissant seule avec le chalet et mes démons. Les heures s'étirèrent en une éternité. Je marchais dans la forêt, le fusil en main par habitude, mais mon esprit était ailleurs à elle, à nous, à ce fragile château de sable. Elle revint tard dans la nuit, épuisée, les traits tirés. « Il sait tout », dit-elle en s'effondrant sur le lit. Il a hurlé, pleuré, m'a traité de tous les noms. Mais il a compris. Ou du moins, il essaie. Je la serrai contre moi, apaisant ses sanglots. Et toi? Qu'est-ce que tu ressens?
Elle leva les yeux, un sourire tremblant aux lèvres. Libre. Pour la première fois. Nous fîmes l'amour ce soir-là avec une tendresse nouvelle, comme si chaque caresse scellait un pacte. Pourtant, au fond de moi, un doute persistait, la trahison n'était-elle pas déjà là, tapie dans les non-dits? Les jours suivants, notre bulle se fissura imperceptiblement. Alice parlait souvent de Barcelone, de ses amis, de la vie qu'elle laissait derrière. On pourrait s'installer là-bas, non? Ensemble. Ces mots sonnaient creux, comme un écho d'un futur incertain. Un après-midi, lors d'une chasse solitaire, elle voulait se recentrer, je surpris une conversation téléphonique. Cachée derrière un arbre, je l'entendis, « Ravière, je ne sais pas. C'était une erreur, peut-être. Anaïs est intense, mais toi, tu es ma maison. » Mon cœur se brisa en mille éclats. Trahison. Pas de Ravière, mais d'elle, de cette femme que j'aimais plus que la vie, qui jouait avec mon âme comme un chat avec une souris. Je rentrai au chalet en silence, le fusil alourdi par des larmes invisibles. Elle me trouva prostrée près du feu, les yeux rougis. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda-t-elle, feignant l'innocence. Je la confrontai, la voix tremblante. « Je t'ai entendu. Avec lui. Tu regrettes déjà ?» Le choc sur son visage fut sincère, ou était-ce du théâtre? Anaïs, non. C'était une faiblesse. J'ai paniqué. Mais les mots sonnaient faux, et la dispute éclata comme un orage. Tu m'utilises. Pour tester tes limites, pour fuir ton mariage chiant. Et moi, je suis quoi? Ton expérience lesbienne? Elle hurla en retour, et toi? Tu m'as forcé dans ton monde sans me laisser le temps. Je ne suis pas comme toi, Anaïs. Je ne sais pas qui je suis. Nous passâmes la nuit séparés, elle dans la chambre, moi sur le canapé, le feu mourant comme notre flamme. L'aube apporta un cessez-le-feu fragile. Pardon, murmura-t-elle en me tendant un café. On essaie encore? J'acquiesçai, mais la graine de la discorde était plantée. Les chasses devinrent des prétextes pour l'évitement, nos étreintes, des rappels douloureux de ce qui avait été. Pourtant, par moments, l'amour ressurgissait, un regard volé, un baiser volé dans la forêt, un murmure d'éternité sous les étoiles. Puis vint la pleine lune, 3 jours avant la fin du séjour. Nous décidâmes d'une veillée nocturne, une chasse aux fantômes, pour exorciser nos peurs. Armés de lanternes et de vin, nous nous enfonçâmes dans les bois, le clair de lune baignant les troncs en une lumière spectrale. Si on trouve un trésor, on le garde pour nous, plaisanta-t-elle, sa main dans la mienne. Mais au lieu d'un trésor, nous trouvâmes un piège, un collet tendu par des braconniers, piégeant un renard aux yeux suppliants. Alice paniqua, voulut le libérer, je l'en empêchai, craignant les fils barbelés. « Laisse-moi faire, dis-je, mais dans la lutte, elle se blessa une entaille profonde à la main, du sang coulant comme un accusateur. Je la pansai au chalet, le cœur serré. « C'est ma faute, murmura-t-elle, pâle sous la douleur. Tout ça. Notre histoire, c'est un piège que je me suis tendu à moi-même. » Ces mots étaient un aveu, et la nuit qui suivit fut celle du basculement. Tandis que je veillais à son chevet, fiévreuse et délirante, elle confia son secret, « Ravière n'est pas le seul. Il y a eu d'autres nuits, avant toi. Des aventures, pour combler le vide. Tu n'es pas une erreur, Anaïs, mais je ne sais pas aimer comme toi. » La trahison se révéla totale, non pas un faux pas, mais un pattern, une fuite perpétuelle. La fièvre d'Alice dura 2 jours, transformant le chalet en une prison feutrée où le temps s'étirait comme une éternité douloureuse. Je la soignais avec une dévotion muette, compresse froide sur son front brûlant, bouillon de légumes cueillis dans les jardins voisins, murmures apaisants dans l'obscurité. Elle délirait souvent, mélangeant mon nom à celui de Ravière, évoquant des souvenirs flous de Barcelone, de nuits volées avec des inconnus. Pourquoi je fais ça, Anaïs? Pourquoi je sabote tout? Ces questions, lancées dans le vide, me transperçaient plus que des balles. Je ne répondais pas, je pensais sa main blessée, symbole de notre union fracturée, et je veillais, les yeux rivés à la fenêtre où les Pyrénées montaient la garde, impassible. Au 3e jour, la fièvre tomba, la laissant faible mais lucide. Assise dans le lit, emmitouflée dans une couverture tissée à la main, elle me regarda avec une clarté nouvelle.
Assieds-toi. On doit parler. Vraiment. Je m'exécutais, le cœur battant comme un tambour de guerre. Je t'ai menti, par omission. Sur moi. Sur qui je suis. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme. Elle avoua tout, les aventures sporadiques, pas par cruauté, mais par une soif inassouvie d'identité. J'ai toujours su que j'étais fluide. Pas hétéro pur, pas lesbienne non plus. Ravière était un refuge, sûr, conventionnel. Toi. Tu es le feu qui m'a consumé. Je l'écoutais, déchiré entre la colère et la compassion. Et maintenant? Tu vas retourner à ton refuge? Elle secoua la tête, des larmes coulant sur ses joues pâles. Non. Je veux essayer. Avec toi. Mais honnêtement. Pas de secret. Nous pleurâmes ensemble, un cataclysme émotionnel qui lava les poisons accumulés. Cet après-midi-là, pour la première fois depuis la dispute, nous nous embrassâmes un baiser chaste, presque platonique, chargé de promesses. On rentre à Madrid ensemble, proposai-je. On reconstruit, pas à pas. Elle acquiesça, et pour un instant, l'espoir fleurit comme une édelweiss dans la rocaille. Mais les Pyrénées, ces gardiennes impitoyables, réservaient un dernier coup. Le soir même, une alerte retentit, un incendie de forêt, allumé par la foudre sèche des jours précédents, ravageant les pentes au-dessus de Viella. Les sirènes hurlèrent dans la vallée, et nous fûmes évacués en urgence, le chalet abandonné à son sort. Dans la cohue des réfugiés au village, serrés l'une contre l'autre sur un banc de fortune, nous assistâmes à l'horreur, des flammes dansantes léchant les cimes, une fumée âcre qui obscurcissait les étoiles. Tout part en fumée, murmura-t-elle, poétique dans la tragédie. Je serrai sa main blessée. Pas nous. Pas si on choisit de ne pas brûler. L'évacuation nous ramena à la civilisation, un hôtel bondé à Lleida, où les pompiers et les villageois se mêlaient en un chaos solidaire. Là, dans une chambre exiguë aux murs craquelés, notre amour renaquit des cendres. Alice, encore faible, m'attira contre elle avec une urgence nouvelle. Fais-moi l'amour comme si c'était la fin du monde, supplia-t-elle. Et ce fut une nuit de feu intérieur, ses gémissements étouffés par l'oreiller, mes mains traçant des cartes sur sa peau, nos corps fusionnant dans une danse primitive. Pour la première fois, elle prit l'initiative pleinement, ses lèvres explorant avec une assurance conquérante. Je t'aime, Anaïs. Pas comme une amie. Comme une amante. Ces mots, prononcés dans l'aube naissante, étaient un serment. Les jours suivants furent un intermède de reconstruction. L'incendie maîtrisé, nous retournâmes chercher nos affaires au chalet miraculeusement intact, protégé par un mur de rochers. Mais les traces étaient là, cendres noircies, odeur de brûlé persistante. Comme nous. À Madrid, la vraie épreuve commença. Alice quitta officiellement Ravière, un divorce amiable teinté de regrets mutuels. Ses amis, d'abord choqués, finirent par l'entourer. Si ça te rend heureuse, on est là, dit sa meilleure amie catalane au téléphone. Moi, je l'aidai à s'installer dans mon appartement exigu du quartier de Malazana, avec ses graffitis colorés et ses bars lesbiens cachés. La vie quotidienne nous testa. Les nuits d'insomnie où elle se réveillait en sueur, hantée par le doute, les dîners tendus quand un regard trop appuyé d'une serveuse la faisait rougir. Je ne suis pas jalouse, mentais-je, mais la fluidité d'Alice, cette attirance bisexuelle qu'elle assumait désormais me rongeait. Un soir, lors d'une fête chez des amis communs, elle flirta innocemment avec un danseur charismatique aux yeux sombres. Je la vis rire, sa main sur son bras, et la jalousie m'engloutit comme un raz de marée. Nous rentrâmes en silence, la dispute éclatant dans l'ascenseur. « Tu n'es pas prête. Tu joues encore, hurlai-je. Elle riposta, « Et toi, tu veux me changer en ce que tu désires. Je ne suis pas ta lesbienne idéale, Anaïs. » Cette nuit-là, nous dormîmes dos à dos, le mur entre nous plus épais que les remparts de la Sierra Nevada. Le lendemain, un appel de Ravière, pas pour elle, mais pour moi. Prends soin d'elle. Elle est fragile, mais elle vaut la peine. Ces mots, dépourvus de rancune, me désarmèrent. Étaient-ce de la pitié? Ou une reconnaissance tacite de notre lien? Je les ruminais en marchant seul le long du Manzanar, l'eau trouble reflétant mes tourments. À mon retour, Alice m'attendait,
un bouquet de fleurs sauvages des coquelicots catalans à la main. Pardon. Je panique quand c'est trop bien. Mais je choisis toi. Tous les jours. Nous entrâmes en thérapie de couple, un rituel moderne dans une ville où l'amour se réinvente sans cesse. La psychologue, une femme d'une quarantaine d'années aux lunettes rondes, nous guida à travers les labyrinthes de nos peurs. Alice apprit à nommer sa bisexualité sans honte, à lâcher le contrôle, à aimer sans posséder. Les progrès étaient lents, mais palpables, des week-ends à Tolède, où nous flânions main dans la main sans craindre les regards, des nuits où elle cuisinait des tapas en chantant, son rire remplissant l'appartement comme un soleil. Pourtant, le passé ressurgit sous forme de trahison inattendue. Un mois après notre retour, une lettre arriva anonyme, postée de Barcelone. À l'intérieur, des photos, Alice, dans les bras d'un homme, datant d'avant notre voyage. Pas Ravière, mais un amant occasionnel, un été d'il y a 2 ans. Elle te ment encore, griffonnée au dos. Mon monde s'effondra. Je confrontai Alice, les clichés tremblants dans ma main. Qui est-ce? Encore un fantôme? Elle pâlit, puis fondit en larmes. C'était avant toi. Avant nous. Je te l'ai dit, je n'étais pas fière. Mais le doute s'insinua, était-ce vraiment du passé? Les nuits suivantes furent hantées par des cauchemars, elle s'enfuyant dans la forêt, me laissant seule avec le fusil vide. Le climax survint lors d'une escapade à Grenade, pour les vendanges. L'Alhambra, avec ses jardins parfumés et ses fontaines murmurantes, aurait dû être romantique. Au lieu de cela, une dispute éclata près de la Sierra Nevada. Tu ne me fais pas confiance. C'est toxique, cria-t-elle. Et toi, tu fuis à la première ombre, rétorquai-je. Elle partit, furieuse, vers la ville, je restai, errant dans les ruelles mauresques, le cœur en lambeaux. Des heures plus tard, elle me trouva dans un bar à flamenco, les yeux rougis par le vin et les larmes. Je ne peux pas te perdre, sanglota-t-elle, s'effondrant dans mes bras. La musique incantait Jondo déchirant scella notre réconciliation, un baiser salé, public, défiant les conventions. De retour à Madrid, nous décidâmes de partir à zéro littéralement. Alice déménagea ses affaires restantes de chez Ravière, un rituel closure qui nous lia plus que des mots. C'est fini. Pour de bon, dit-elle en jetant l'alliance dans la fontaine de la Plaza Mayor, un geste théâtral à la française, imprégné de cette élégance tragique que j'adorais en elle. Nous repeignîmes l'appartement en bleu pyrénéen, symbole de nos origines montagnardes, et adoptâmes un chat errant, une femelle grise aux yeux verts comme les miens, baptisée Chasse. La vie s'organisa en un rythme doux amer, matin partagé au café du coin, où elle lisait le journal pendant que je dessinais des cartes de randonnée, soirée à danser la salsa dans des clubs underground, ses hanches contre les miennes dans une intimité conquérante. Mais l'automne apporta ses ombres. Alice reçut une offre d'emploi à Barcelone, un poste de conservationniste dans le delta de l'Èbre, un rêve d'enfance. C'est l'occasion de ma vie, dit-elle, les yeux brillants. Je souris, masquant la peur. Vas-y. On gérera la distance. Mais intérieurement, c'était un déchirement, après tout ce chemin, la séparation. Elle accepta, et les mois suivants furent un tourbillon d'adieux différés, week-end volés en train, appels nocturnes où sa voix chevrotait d'amour et de regret. Je t'attends, Anaïs. Reviens-moi. La trahison finale, où était-ce la libération? Vint par un appel inattendu. Ravière, sobre et distant, m'informa, Alice est repartie avec moi. Pas par amour, mais par peur. Elle m'a appelé hier, en pleurs. Elle dit que notre histoire était une parenthèse, trop intense pour elle. Les mots me glacèrent. Je raccrochai, composai son numéro boîte vocale. Puis, un message, pardon. Je ne suis pas prête. Reviens à la chasse un jour, sans fusil. Le cœur brisé, je partis seule pour les Pyrénées, revisitant notre chalet reconstruit, les cicatrices de l'incendie encore visibles. Là, sous la même lune qui nous avait vu naître, je pleurais pour nous, pour cet amour fou, passionné, imparfait. Pas de happy end hollywoodien, pas de BKCH shakespearien non plus. Juste l'humanité nue, 2 femmes qui s'étaient trouvées dans la boue d'une forêt espagnole, qui avaient dansé sur le fil du rasoir, et qui, finalement, choisissaient la liberté. Alice rentra à sa vie hétéronormée, apprenant peut-être à l'aimer vraiment, moi,
je repris mes sentiers solitaires, plus forte, plus entière. Des mois plus tard, une carte postale arriva de Barcelone, une photo de la plage du Delta, avec ces mots, la chasse continue. Sans regret. Ton Alice. Je souris, rangeant la carte près de mon fusil. L'amour, comme les montagnes, ne se conquiert pas, il se traverse, entaillé mais vivant. Et dans ce paysage intérieur, je trouvais la paix et une humanité tendre, forgée au feu des passions françaises en terre espagnole.